Virus corona varian Omicron sering memicu gejala yang mirip dengan flu yang disertai dengan batuk kering dan sakit kepala. Namun satu gejala khas yang banyak ditemukan pada pasien Omicron ini adalah jarang ditemukan pada pasien flu, khususnya adalah gejala berupa sakit tenggorokan, berupa nyeri, gatal, dan sakit menelan. Dokter sering sekali menemukan banyak gejala seperti ini dibandingkan gejala yang varian Delta yang lalu ya, gejala sesak napas, kemudian panas berhari-hari, tetapi gejala Omicron ini lebih banyak didominasi oleh radang tenggorokan. Nah, untuk mengatasi gejala daripada radang tenggorokan karena COVID jenis Omicron, pertama, perbanyak minum. Tubuh akan meradang dan memproduksi lendir yang berlebihan saat sakit atau radang tenggorokan. Hal tersebut merupakan respon tubuh untuk mengeluarkan virus yang ada di dalam tubuh. Dengan banyak minum cairan, dapat saja menjaga tubuh untuk terhidrasi dan tenggorokan terbantu untuk lebih nyaman. Pengidap direkomendasikan untuk minum air dalam suhu ruang ya, bukan air yang dingin atau es, untuk menjaga kelembapan daripada tenggorokan. Pasien juga bisa minum air hangat yang dicampur dengan lemon atau 1 sendok teh madu ya, agar lebih merasa nyaman pada daerah tenggorokan. Kemudian hindari makanan-makanan atau minuman tertentu. Seperti misalnya minuman beralkohol, karena dapat menyebabkan dehidrasi. Hindari juga minuman atau makanan yang tinggi gula dalam kandungannya. Selain itu batasi atau hindari sementara kopi karena kandungan kafeinnya, atau teh, coklat, soda, dan minuman berenergi. Karena seperti diketahui, minuman berkafein dapat membuat si penderita itu susah untuk beristirahat. Nah, konsumsi makanan yang bergizi diperlukan terutama apa? Protein yang tinggi, lemak yang rendah, terutama lemak yang jahat ya. Perbanyak sayur dan buah serta karbohidrat untuk apa? Untuk meningkatkan sistem imun si pasien. Dengan menjaga dengan makan makanan yang bergizi, lengkap dan seimbang, sistem imun tubuh akan lebih kuat. Proses pemulihan penyakit pun jauh lebih cepat. Terakhir adalah dengan istirahat. Apapun sakit yang kita idap, ternyata memperbanyak istirahat sangat direkomendasikan untuk proses pemulihan dari sakit, tanpa kecuali dengan COVID. Nah, hal tersebut pada saat kita sakit, tubuh lebih banyak membutuhkan energi untuk melawan sumber penyakit. Dengan banyak istirahat ya, proses penyembuhan penyakit infeksi virus seperti COVID ini itu sangat membantu. Jadi rekan-rekan, sakit tenggorokan yang sering diderita pada kasus COVID itu ternyata bisa kita lawan hanya dengan menggunakan istirahat, konsumsi makanan yang bergizi, kemudian hindari makanan atau minuman yang membuat rasa tenggorokan tidak nyaman, dan jangan lupa konsumsi air yang cukup. Demikian rekan-rekan, salah satu gejala COVID yang sering diderita pada jenis Omicron dan bagaimana cara mengatasi secara alamiah. Bye!